Ambak-ambakan sama dengan berantakan. Oke, balik lagi sama kita soal kosakata bahasa Betawi. Nah, sekarang kita bahas tentang ambak-ambakan kalau bahasa Indonesia begini nih. Jadi, ambak-ambakan kan artinya berantakan tuh. Contoh katanya begini yang kita biasa denger, ampun dah gua perawan kamar ambak-ambakan banget. Nah, kalau diartiin bahasa Indonesia begini contohnya, ampun dah perawan kamar berantakan banget. Begitu po, Bang Cang arti bahasa tentang ambak-ambakan. Semoga ada manfaat ya. Kita sama-sama belajar dah bahasa Betawi biar generasi penerus bisa nerusin sampai kapanpun. Oh iya, biasa dah, jangan lupa subscribe Rumah Komedi Betawi yang ada di YouTube dan follow akun media sosial kita, ada di Twitter, ada di Facebook, ada di Instagram untuk kenalin dan biar lebih luas budaya Betawi dikenal orang. Assalamualaikum.